caminando voy a encontrar un Pokémon. Que le dé experiencia, mi querido Fogata. ¡Wow! 5 Bulbasaur. Esto va a ser mucha experiencia. Fogata, ¡ve! Fogata, misil Igneo. Ta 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 ta. Ten ten ten. Los Bulbasaur han sido fulminados. Fogata ha ganado tanta experiencia. Si te gustó el video, dale like y suscríbete. Y gracias por ver el video. Compártelo con todos tus amigos. Sí, para que más me vean luchar. Bueno, me voy. Hey, ¿por qué ganaste todo el crédito tú? Yo soy el que te